Emang ngomongin abang, ngomongin sono, emang abang doang. Terus sekali lagi ngomong, gue bubarin nih pangkat. Wow, jangan main. Ya. Tak tuh kurang serem, Bang. Harusnya. Sereman muka abang. Ya. Ini puskesmas. Wow, kalau muka pusdiklat. Mukanya semrawut dong. Tol dalam kotak. Daripada dia nyakarin mendingan gue ogah. Tadi apa sih, Bang Komeng dapet salam. Dari siapa? Dari nenek-nenek sebelah. Katanya dia minta anterin Bang Komeng ke puskesmas. Nggak bakalan bisa hidup nenek sebelah sih. Emang kenapa? Ya cuma sebelah. Gimana ya, lu mau ngarang-ngarang aja lu. Tahu baru lahir udah bawa ojek. Itu masih ada rambut halusnya. Ah, ayo, ayo. Oh, udah mau ke depan, mau ke belakang, mau ke tengah. Yang penting mantap. Lihat aja tikungannya. Ayo naik, ayo. Ayo, ayo. Jangan mau, belum cukup umur. Lu ngapain narik-narik? Iya kan itu jatah gue. Nggak bisa, yang datang duluan di mana-mana tuh dia yang narik. Ya tapi kan gantian, tadi lo habis bawa sekeluarga. 10 orang numpuk. Lu nanti anterin juga. Sekarang lu cuma pikiran gue doang, kenapa lu nggak ngasih? Ya gantian, pokoknya tadi siapa duluan datang kemari kan duluan yang ngangkut. Gue tuh nggak kena, nggak kena lu. Nggak usah ngeles juga, lu nggak bakal kena. Di mana yang datang? Awas lu. Besok gua nggak narik. Bagi rapot. Ini nih sama abang. Hai? Lu kemana? Lu kemana penumpang gua? Lu kemana penumpang? Lah gua kagak tahu. Emang dia gimana? Lu mau ojek? Emang gua berbuat? Lu mau ojek sama gua, ayo. Enak aja lu. Ya coba lu hidupin lu. Ayo, buruan. Hidupin lu bisa nggak? Coba. Ya kali aja nggak hidup mesin lu. Ayo jalan. Ayo jalan. Mat. Ojek lagi sepi. Gua bingung. Nggak ada kemasukan. Itu kan lu. Kalau gua nggak pernah sepi. Kok bisa? Karena gua pakai ini. Apaan tuh? Nih, lihat nih. Hah? Apaan? Wes, kalau ada penumpang Hah? pengen nyewa sama gua, dia tinggal SMS gue. Oh. Enggak twitteran. Nih lihat nih, lihat sini, sini. Emang lu ada nomornya? Ada. Tuh, Tuan Ibrahim minta dianterin ke Balikpapan. Oh, ke Balikpapan? Iya. Kejaga aja lu pusing. Ini handphone-handphonean, Bang. Kalau Yang juga. Waldo, tega lu dulu. Tega. Balikpapan raya pada. Udah, gimana caranya nih? Komeng tuh belum balik-balik tuh. Contoh kayak dia tuh, ojek. Ah, Nah, balik-balik contoh kayak dia. Dia aja dia balik-balik nyasar. Dia kan sama, kagak tahu jalan. Gak mungkin. Dia mah tahu. Tahu apaan deh? Tahu jalan. Mau lu tahu gejrot. Kenapa tuh lihat? Motor keren nih. Parkirin ntar gue upain. Hah? Keren nih. Umurnya? Lah iya masa gua nggak bener. Gua kalau nggak bener bukan di sini tempatnya. Wah. KPK. Kurang sini. Lumayan buat tambah-tambahan. Iya, begitu. Lu ngobrol sama dia? Iya. Dari jauh gua kirain lu ngobrol sama Pun Buni. Terus, terus. Bisa lu. Maju dulu sono. Terus, terus. Tuh. Emang gitu deh sih. Orang minta anterin nih ke pasar malam. Dianterin sama dia nih. Kenapa? Pasar malam. Pasar Minggu. Ngomong-ngomong mana aja lama banget nganter. Habis nganterin orang pergi haji. Ke Mekah. Oh Mekah. Pondok Gede kan ngumpulnya situ dulu. Oh. Lah gua kalau ke Mekah, motor gua berpasir. Nah, udah rapi nih. Sip. Ini ongkosnya. Sip, tenang aja. Gua mah sesuai janji. Orang gua kata gua upain, gua upain. Nah, tunggu bentar. Wah, lagi dapat penumpang banyak nih. Ya. Lah? Gitu. Eh, gope. Buset, buat beli obat tetes mata aja kurang ini, Meng. Lah, gua kan nggak bilang pakai, gua cuma bilang upahin. Gua nggak bilang berapa duit. Tapi kagak gope-gope juga kali. Lah kagak apa juga kali gimana lo? Oh, gua kan bilang upahin. Ini mau buat kerokan juga enak, Meng. Lah iya, ya nggak bakalan bisa nih buat kerokan lo. Orang-orang kulit dia ini triplek. Udah kan bisa lumayan tuh buat beli kanebo lah kacamata lo. Kanebo gope. Ya, Pondok gede berapa? 30.000 Set, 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 set. Sampai Ini sama abang Jigo nih, alias 25.000. Masih mahal. 20.000 deh. Noban, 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 15, 15. Noban. Saya rem terus. Saya rem tekanan ke depan. 20.000, oke. Jatuh gimana? Iya, lu duduk depan, mbaknya di belakang. Orang lihat pengantin sekolahan, Bu. Mana? Eh, Sama saya aja, Mbak. 10.000. Enggak, enggak mau masih. 10.000. Deket kok pondok gede. Iya, pondok pesantren juga nggak jauh. Cuma kan abu jalanannya. Iya. Goceng, goceng, 5.000 sama saya. Ceng. Dan nih sama saya aja nih gratis, tapi saya gendong. Lu gendong gendong depan, muntah-muntah lihat mukanya. Orang-orang muka lu spakbor. Iya. Jangan nyampur. Ya, 1.000, 1.000. Wah, lu merusak pasaran lu. Lu aku turun motor gue jadi bu bangke. Lu main duduk-duduk lu mang meng mang meng semua motor. Iya. Jadi nggak jadi deh. Iya, itu lu berangkat sih. 1.000. Berangkat. Lu nggak ada kerjaan ya? Ah, nggak ada. Lu tiupin knalpot gue. Yang mana motornya? Udah naik. AC-nya kenceng. Dingin. Lu naik. Naik. Ampun. Udah jarang-jarang lu bawa busway. Udah naik dulu, naik. Naik. Bikinin minuman. Ya, tes manis jambu. Coba itu Panas banget ini. Bukannya bawa ke dokter nih, panas. Termos itu. Emang tempatnya nyimpen air panas. Nasi dong, nasi. Ah, nasi-nasi. Ujung-ujungnya juga nanti nyatet-nyatet juga. Ya elah, nyatet aja kagak mau, gimana nyatut sih? Dia tulisannya bagus, latihan. Ini tulisan dokter tahu. Dokter apa? Nah, iya. Tahu aja kalau saya lagi ngobrol sama kelinci puncak. Tulisannya biar bagus, jadi nggak jelek kayak teman saya. Orang jelek datang. Oh, preman cap layangan singit. Nagih dia nih. Mana jatah pangkalan gue? Oh, kan. Dia tuh ya lagi sepi. Sepi-sepi mulu. Kemarin sepi, sekarang sepi. Ya datangnya pas sepi mulu, coba datang pas rame. Ya kan? Kapan, kapan? Bayaran. Ya, ntar sekalian deh. Kalian bayar? Ya, sekalian kalau situ meninggal baru saya ya kan? Tadinya badannya gede nih dong. Terus bisa begini? Nyasar di hutan jadi kurus. Nih, kapan nih mau bayar nih? Ya, ntar kalau ada bang saya bayar. Sekarang lu berdua gua ampunin. Emang lu Tuhan, ampunin. Besok kalau lu kagak bayar, Waduh. gua mau begini aja. Emang begitu. Iya. Cheerleader. Gua mau pesen teh manis. Lu pesenin, lu yang bayarin. Bibirnya dari busa cucian piring. Susah kalau ngomong. Dia bentar lagi nih dapat kabar. Kabarnya? Dia mau ada iklan. Iklan apa? Iya, aneh sih dapat dari orang-orang aja. Iya. Salep anjing. Enggak, saya nggak ngomongin abang, ngomongin sono, emang abang doang. Terus sekali lagi ngomong, gue bubarin nih pangkalan. Wow, jangan mah. Ya. Tak tok kurang serem bang. Harusnya. Sereman muka abang. Ya, Ini puskesmas. Wow, kalau muka pusdiklat. Mukanya semrawut dong. Tol dalam kotak.